Murió con la corona clavada en el cráneo, como si los dioses quisieran que cada espina de oro fuera un clavo en su sentencia. La sangre que brotó de sus ojos formó un río carmesí a los pies del trono, y dicen que incluso los cuervos se negaron a beber de él. Sus gritos resonaron en las columnas del palacio como cantos fúnebres, convirtiendo cada piedra en confidente de su horror. El dulce olor de la púrpura real se mezclaba con el hedor de la carne fermentada, anunciando al reino que el monarca, antes un titán de carne y hueso, era ahora un espectro retorcido por su propio poder. Dicen que nació con una lágrima roja ya impresa en el rostro, señal divina o maldición hereditaria, nadie se atrevía a definirlo. Desde niño, el rey era más que un príncipe, era un amanecer en forma de carne, un augurio andante, un poema de hierro y melancolía. Sus ojos prometían conquistas más allá del horizonte, pero también contenían el abismo. Cuando sonreía, los monjes temblaban. Cuando lloraba, las cosechas morían. Cada paso suyo era celebrado como un milagro, pero en el silencio de los pasillos, las sirvientas murmuraban que la muerte caminaba a su lado. El mundo a su alrededor latía como una herida abierta. Las murallas exhalaban oraciones y traiciones en igual medida, y las catedrales se alzaban como dagas apuntando al cielo. Era una época en la que la fe quemaba a los herejes vivos, y el oro brillaba más que la verdad. Los ejércitos marchaban sobre campos empapados de oraciones fallidas, mientras las campanas cantaban por almas ya condenadas. Todo respiraba un hambre antigua, una sed de sangre disfrazada de devoción. Y en el centro de ese escenario febril reinaba el hombre que no podía huir de su propio presagio. Esta no es solo la historia de un rey, sino la autopsia de un sueño humano, el deseo de trascender el cuerpo, de moldear el destino como si fuera arcilla, de tocar lo divino con las manos manchadas de ambición. El rey lloraba sangre porque cada victoria era una herida en el alma. Su imperio era un espejo roto en el que cada fragmento reflejaba la vanidad, el orgullo, la necesidad de absolución. Entre banquetes y oraciones, su humanidad se desintegraba, sustituida por un delirio rojo que lo consumía por dentro, como un fuego lento. Al final, cuando la última lágrima se convirtió en un rubí monstruoso, se comprendió que no era un hombre llorando sangre, sino un dios menor, fracasado, suplicando ser olvidado. Dicen que en el último instante murmuró al viento: «Nada es más pesado que la propia corona». Y así, antes de que el silencio devorara su nombre, el destino selló su carne con la misma espada que un día coronó su frente. El rey que lloraba sangre llevaba dentro un hambre que ni los ejércitos ni las oraciones podían saciar. Desde la cuna, su corazón latía como un tambor de guerra, exigiendo más tierras, más voces, más velos rasgados de adoración. Cada victoria era un sorbo de vino agrio en su alma, y cada aclamación se convertía en una espina clavada en su carne ya inflamada por el orgullo. No gobernaba para proteger, gobernaba para sentirse un dios respirando entre mortales. Su mirada, negra como un pozo sin fondo, reflejaba espejismos de un imperio eterno, un cielo privado donde las estrellas serían sus esclavas. Los consejeros temblaban al entregarle mapas manchados de sangre, pues sabían que él no veía en ellos fronteras, sino arterias abiertas de un cuerpo que necesitaba ser drenado. Cuando sonreía, la luna parecía temblar, y cuando ordenaba, el sol parecía encogerse en un destello febril. Su trono era una úlcera viva que devoraba cada centella de humanidad. Creía que los dioses lo habían moldeado en oro y marfil, un profeta coronado por llamas divinas. Sus sueños nocturnos eran febriles, poblados de cuervos que recitaban cánticos de victoria, mientras sus manos rasgaban velos de luz. Al despertar, sentía el olor a carne quemada en su piel, como si su cuerpo fuera ya un altar de sacrificio. No había altares suficientes en el mundo para saciar su sed de adoración, y cada suspiro del pueblo era solo más incienso para inflar su delirio. Incluso en las fiestas, cuando el vino rebosaba en copas de marfil, el rey murmuraba en silencio, jurando conquistar aún más allá del horizonte. Los músicos temblaban pues cada nota podía ser la última si no resonaba el rugido oculto de su señor.
Su rostro, bello como una escultura herética, ocultaba una herida palpitante, el miedo insoportable de ser solo un hombre. Cada amanecer veía en las sombras el reflejo de su propia finitud, y eso lo envenenaba más que cualquier espada. Las murallas de su reino se alzaban como las costillas de un gigante enterrado, y en su interior resonaban los gritos de súbditos que confundían la devoción con el terror. Cuando se acercaba, las multitudes se postraban como cadáveres vivientes, ofreciendo a sus propios hijos como semillas para la gloria. Pero él quería más. Quería que el tiempo mismo se arrodillara, que la muerte lo llamara Señor. Su alma era una herida abierta en forma de trono, supurando orgullo y delirio. Los sacerdotes, cegados por el oro y las promesas, ungían su frente con aceites de mirra, creyendo apaciguar la furia de un Dios que nunca existió. Mientras tanto, el rey miraba al cielo, seguro de que las estrellas parpadeaban solo para él, y en cada estrella veía un nuevo campo que conquistar, un nuevo altar que incendiar. No había silencio capaz de contener su trueno interno, y cada respiración era una convocatoria para la próxima masacre, la próxima humillación de lo divino. Poco a poco su cuerpo comenzó a dar señales, pequeños coágulos en sus ojos, lágrimas que dejaban manchas escarlatas en sus sábanas reales. Los médicos murmuraban tímidos diagnósticos, pero nadie se atrevía a hablar de maldición. Él veía en esas gotas el presagio de su ascenso final, una purificación por el dolor que lo haría inmortal. Y así sonreía como quien siente el beso helado de la eternidad recorriendo su espinal dorsal. Aún creía que sangrar era el precio divino para convertirse en mito. Cuando el pueblo comenzó a percibir las primeras leyendas, ya era tarde. El error ya estaba grabado en cada célula, y la tragedia, voraz, latía como una marea sombría en sus huesos. Su error no fue amar demasiado ni gobernar con rigor, fue creer que podía devorar su propio destino sin ser devorado. El clarín del Giro sonó en la noche más larga, cuando la sangre llorada por sus ojos manchó el altar mayor. En ese instante, el palacio tembló como un templo profanado, y los cuervos se precipitaron contra las ventanas, ciegos de hambre y agonía. El rey, cegado por la vanidad, interpretó el presagio como una prueba de su divinidad. Pero las paredes comenzaron a sudar sal, y las llamas de las velas titilaban en silenciosos lamentos. Los generales, antes perros fieles, comenzaron a roerse las propias patas, conspirando en banquetes ahogados por cantos falsos. Mientras tanto, el pueblo, debilitado por el hambre y las plagas, murmuraba oraciones deformes, temiendo la mirada que podía convertir las cosechas en polvo. El oro que brillaba en los cofres ahora relucía como los dientes de un animal hambriento, listo para devorar el imperio desde dentro. El príncipe heredero murió en un misterioso incendio. La reina enloqueció al oír voces que salían de los espejos, y los monjes huyeron llevándose consigo reliquias malditas. El rey, sin darse cuenta, ya reinaba sobre un reino de espectros. Cada decreto que emitía sonaba como un trueno en un cementerio, una canción fúnebre sin oídos para escucharla. Aún así, creía que el universo le debía adoración. A la noche siguiente, mientras caminaba por los pasillos vacíos, encontró su reflejo en un espejo roto. Un hombre con las cuencas de los ojos sangrientas. Un fantasma encarnado en su propio cuerpo. Tocó el cristal, esperando encontrar a un rival, pero solo sintió la viscosidad de su propia condena. El silencio a su alrededor se convirtió en un coro lúgubre que cosía cada latido de su corazón al sonido de campanas lejanas. Los sacerdotes regresaron en procesión silenciosa, llevando solo pergaminos en blanco, como si toda la escritura ya hubiera sido consumida. Al leer esos rollos, el rey deliró, creyendo escuchar las voces de sus antepasados, llamándolo a un trono de huesos y llamas. Su mente se resquebrajaba como porcelana en un horno, pero su cuerpo aún latía con el veneno del poder. Mientras sus lágrimas se volvían más densas y negras, los pasillos olían a hierro y sal. Se bañaba en esas secreciones, creyendo purificarse, pero cada gota era una ofrenda al vacío.
En el fondo, una mínima parte de él reconocía la marea que subía para ahogarlo. Aún así, no cedía, luchaba contra su propio destino como quien intenta contener el mar con las manos. La gente comenzó a desaparecer. Pueblos enteros emigraban al otro lado del mar, huyendo de un espectro coronado que convertía los campos en desiertos de sal. El silencio reinaba en las plazas. Las fuentes se secaban y las flores morían al primer soplo del viento. El trono ahora parecía más una tumba vertical, esperando a su ocupante definitivo. En un último banquete, rodeado de fantasmas, levantó el cáliz y brindó por la eternidad que nunca llegaría. En ese sorbo, sintió el sabor del hierro mezclado con el delirio y por primera vez escuchó la risa de los dioses. En ese instante, la tragedia comenzó a devorarlo como un perro hambriento. Y él, ciego, sonrió. En los pasillos que olían a huesos quemados, el rey comenzó a oír susurros que no provenían de hombres ni mujeres. Decían que era el coro de los muertos que había arrastrado como manto, esperando el día en que lo llamarían hermano. En delirios febriles, arañaba las paredes, dejando rastros de sangre que parecían versos de una oración invertida. Al contemplar su reflejo en las turbias aguas del palacio, ya no vio a un rey, sino a una criatura sin rostro, un molde de carne corroído por las sombras. Lloró y el líquido escarlata formó círculos concéntricos, como si el agua misma rechazara su presencia. Las manos le temblaban, recordando las coronaciones, las promesas de eternidad, pero ahora solo imploraban silencio. Con cada suspiro, oía el lamento de niños enterrados, de mujeres sacrificadas, de sacerdotes ahorcados en sagrado silencio. Su cuerpo cubierto de llagas palpitaba en fiebre y su piel se desprendía como pergamino mojado. Gritaba nombres de dioses olvidados, pero solo le respondían los cuervos, posados como centinelas del fin. Recordaba las noches en que soñaba con dominar el cielo, pero ahora solo soñaba con sentir una brisa fría, con ser solo polvo. Aquel que quiso devorar el infinito se veía aplastado por el peso de cada alma que había consumido. El oro de su corona ardía en su frente como un hierro al rojo vivo, recordándole cada mentira que había pronunciado como verdad divina. En los salones oscuros los tapices cobraban vida, susurrando secretos que nunca debían ser escuchados. Cayó de rodillas, arrancándose trozos de piel, en un intento desesperado por bajar del altar donde él mismo se había crucificado. Su voz antes atronadora ahora era un sollozo húmedo que nadie más oía. Los fantasmas de antiguos aliados, ahora espectros translúcidos, bailaban a su alrededor en una procesión mórbida. En cada rostro veía reflejada su propia vanidad, una miríada de ojos acusadores que lo reducían a un gusano, un aliento maldito. Intentaba huir, pero las puertas se disolvían en niebla y el suelo se tragaba sus pasos. Por un instante, casi humano, miró a las estrellas y susurró una oración sin palabras. El universo respondió con un silencio tan absoluto que parecía un abismo en llamas. Allí comprendió la verdad de la que siempre había oído. No había absolución para quien se hacía Dios con la carne de sus súbditos. Entonces lloró sangre, como quien vomita un alma entera. Su cuerpo, ya exhausto de llevar la corona invisible, temblaba. E incluso mientras caía, una parte de él aún creía ser eterno. La anagnórisis fue un espejo cruel en el que se ahogó lentamente, deseando un perdón que nunca existió. En la madrugada de un cielo podrido, el rey despertó envuelto en una sábana que olía a sepultura. El cuerpo, antes firme como una torre de marfil, ahora era un cadáver viviente, palpitando en espasmos, cubierto de heridas abiertas como bocas hambrientas. La corona pesaba como una luna muerta en su cabeza, deformando su columna vertebral en una reverencia forzada al vacío. Al intentar levantarse, sintió el crujir de sus huesos, como si cada vértebra fuera una sentencia sin perdón. Se arrastró por el salón silencioso, donde las antorchas lloraban lágrimas negras. Cada movimiento era una plegaria involuntaria,
una ofrenda final al destino que él mismo había forjado con cuchillas de vanidad. Las alfombras reales, empapadas de sangre coagulada, susurraban maldiciones en lenguas olvidadas. Las columnas, ahora manchadas, temblaban como ancianos a punto de derrumbarse. El rey avanzaba, pero ya no era un hombre, ni un rey, ni un mito. Era solo un espectro cosido por delirios y pus. Su piel se desprendía, revelando músculos como reliquias profanadas. Al llegar al trono, se encontró ante un altar de huesos. El asiento, antes majestuoso, era ahora una boca abierta, esperando devorarlo como un hijo pródigo y maldito. Al sentarse, sintió los colmillos invisibles desgarrándole la carne, consumiendo cada recuerdo de gloria. El cuerpo explotó en chorros rojos, como un cáliz desbordándose en un ritual sacrílego. La sangre brotaba por los pasillos, tiñendo estatuas, ahogando cánticos silenciosos. Cada gota llevaba secretos, pactos, promesas nunca cumplidas. Allí el alma gritaba, pero solo el vacío respondía con un eco infinito. Sus ojos vacíos por el llanto miraban más allá, buscando un Dios que nunca existió. El silencio final fue un rugido que rasgó los cielos, dejando al descubierto el universo en su indiferencia. Él, el monarca absoluto, se había convertido en un charco vivo de culpa y polvo. El reino a su alrededor se deshacía como un pergamino mojado. Las murallas se derrumbaban con cantos fúnebres. Los campos se convertían en desiertos púrpura. El último suspiro del rey fue una carcajada rota, la confesión de un dios fracasado. Cuando amaneció, solo encontraron una corona hundida en sangre coagulada. Allí terminaba el mito y nacía la leyenda macabra. La caída final era también la coronación de su propia aniquilación, la sentencia de un hombre que se atrevió a querer ser eterno y pagó con su propia eternidad. A la mañana siguiente de su explosión de sangre, solo encontraron fragmentos de carne esparcidos por el salón, como pétalos negros de una flor envenenada. La corona, ahora un relicario maldito, descansaba sobre un charco que reflejaba el cielo muerto. Ningún sacerdote se atrevió a acercarse. Las campanas permanecieron mudas, como si el propio metal se negara a anunciar el fin de un monarca tan infame. El olor a hierro quemado se elevaba en espirales, impregnando el aire con el sabor amargo de la profanación. El cuerpo no fue enterrado, fue disuelto por el silencio, engullido por la misma noche que siempre lo acompañó. Las paredes, antaño adornadas con tapices sagrados, goteaban un líquido oscuro, como si lloraran su propia maldición. En el altar mayor, las velas se apagaron por sí solas y las estatuas volvieron sus rostros hacia el suelo, incapaces de presenciar el último suspiro de aquel que creyó ser más grande que el tiempo. Así su nombre fue devorado antes incluso de ser grabado en la piedra. El imperio que quedó era solo un esqueleto, un suspiro fosilizado en plazas vacías. Las aldeas abandonadas se convirtieron en páramos malditos, donde incluso las sombras temían descansar. La dinastía fue escupida por los oráculos, arrancada de las crónicas como un tumor antiguo. El oro acumulado se convirtió en polvo, y las futuras coronas prefirieron romper sus propios lazos antes que heredar un legado tan abismal. Solo quedó un eco persistente, vibrando como un lamento en las cúpulas agrietadas de las catedrales. Los pocos que sobrevivieron huyeron a los bosques, llevando consigo historias como brasas ardientes en la memoria. En hogueras silenciosas contaban a los niños sobre el rey que lloraba sangre, advirtiéndoles que quien desea devorar los cielos termina devorándose a sí mismo. Los bardos entre sollozos rasgaron las canciones que antes alababan su gloria, temiendo que cada nota se convirtiera en una maldición sobre sus lenguas. En el vacío que quedó, el tiempo pareció detenerse. La luna, enlutada, no se atrevió a reflejarse en los lagos, y las estrellas parpadeaban como ojos avergonzados. El amanecer llegó sin color, arrastrando consigo un silencio sepulcral. Ya no había cantos, ni saludos ni llantos, solo el sonido espectral de un imperio que respiraba por última vez. El suelo crujía como huesos viejos, denunciando la ruina que se extendía como la lepra. Los dioses, si es que existían, volvieron la cara, no para salvarlo,
sino para no contaminarse con el pus de su vanidad. Quizás se rieron en secreto, divirtiéndose con el patético espectáculo de un hombre que confundió su propio latido con el ritmo del cosmos. Su trono, ahora vacío, se convirtió en un monumento a la herejía y el orgullo, recuerdo eterno de lo frágil que es la carne que desea convertirse en estrella. La fe, otrora instrumento de poder, se había convertido en cenizas. Ya no había plegarias para su alma, ni siquiera las maldiciones se atrevían a tocar sus cenizas. Cada piedra del castillo guardaba el susurro de un súbdito traicionado. Cada cortina aún temblaba con el viento de las órdenes crueles. Y sin embargo, en algún rincón de silencio absoluto, persistía la pregunta: ¿había sido víctima o creador de su propia maldición? En la cripta vacía donde debía descansar el cuerpo, solo quedaba la corona manchada, exhalando un olor fétido de destino fracasado. Los ratones, testigos silenciosos, paseaban sobre las joyas, indiferentes al peso simbólico que antes aplastaba a las multitudes. El oro, antes reluciente, ahora parecía un hongo canceroso, devorando el último vestigio de dignidad de su portador. De generación en generación, su nombre se convirtió en tabú, prohibido pronunciarlo, guardado solo en los cuentos nocturnos que ahogaban a los niños en pesadillas. Ningún poeta se atrevió a rimar su epitafio, ningún cronista se atrevió a grabar su fin en mármol, y así su existencia fue engullida por un silencio espeso, un manto eterno de vergüenza y horror. La moraleja emergió como un cadáver flotando en un mar calmado. No existe poder capaz de redimir un corazón corrompido por el orgullo. Ni siquiera las coronas más pesadas pueden proteger de la erosión silenciosa que devora la alma. El tiempo, Señor absoluto, se traga hasta los tronos más altos y convierte las leyendas en polvo que baila al viento. El pueblo que un día lo veneró, ahora pisa su memoria como un campo minado de pecados. Cada paso resuena como un canto fúnebre, recordando que, al final, todos los imperios se derrumban, bajo el mismo peso, el peso de ser mortales. La eternidad no perdona a quienes intentan moldearla en forma de carne. Y en el santuario del silencio se alza la sentencia definitiva. No fue el veneno, ni la fiebre, ni los enemigos quienes lo mataron. Fue el trono, fue el espejo, fue la ausencia de perdón. La vanidad es una espada que, al afilar el mundo, corta primero a quien la empuña. Y así, entre sollozos invisibles, se selló la maldición. Hoy las ruinas de su castillo solo son visitadas por cuervos, monjes renegados y fantasmas sin nombre. Allí cada piedra murmura un verso inacabado, un eco de promesas devoradas. No hay flores, no hay oraciones, solo un viento frío que baila como un lamento eterno, rasgando velos que nunca debieron levantarse. Al final todo se reduce a un suspiro ahogado en la propia sangre, un reino que se convirtió en cráter, un alma que se convirtió en abismo, una corona que se convirtió en lápida. Porque la mayor herejía no fue gobernar con tiranía, sino atreverse a querer ser Dios y olvidar que todo Dios lleva una caída en sus alas. Que el eco de su llanto rojo sirva de altar a aquellos que confunden la corona con el cielo, y que cada lágrima recordada sea una espina clavada en el alma de los que aún sueñan con dominar el infinito.